اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 Аллагьу Таала Суратул Лукъманда эсгере, оьзю инсанлагъа берип турагъан, этип турагъан кёмекни, рагьмуну англамайгъанлыгъына Аллагьу Таала эслеп тура бизин. Оьзюню вагьданиятына, къудратына тюз этеген аятларын гелтирип. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала оьзю айта, къардашлар, бу гишини сёзю тюгюл, гьакъ Аллагьны. ألم تعلموا أيها الناس, эй инсанлар, билмеймисиз дей, гёрмеймисиз дей. Бизге эслеп тура. أن الله العظيم الجليل سخر لكم ما في السماوات من الشمس والقمر والنجوم لتنتفعوا بها. Аллагьу Таала нечик сизге ири этген деп айта, нечик сиз саялы яратгъан кёклени ичиндеги затланы барисын да, гюн болсун, ай болсун, юлдузлар болсун, لتنتفعوا بها, оьзюню булан сиз пайдалансын учун деп айтып. Гёрмеймисиз, къардашлар, къара, гюнню шавласы чыкъды, эртен нечик эди чакъ. Бу гюнню цели чыгъып, нечик яйнап къалдыкъ. Шулай гюн чыкъгъан заманда да, шулай Аллагьу Тааланы ниъматларын гёргенде, биз ахтармагъа, билмеге герек болабыз. Газ къайтды, ток къайтды, огьо, агъач гесебиз. Бу нечик Аллагьны къудраты арты битмеген. Бир гюнню цели булан савлай дуллу дюнья исси бола. Огъар батарея да тарыкъ тюгюл, газ да тарыкъ тюгюл, бир зат да тарыкъ тюгюл. Уллу гюч, къудрат тюгюлмю, къардашлар? Ким яратгъан муну? Сиз гёрмеймисиз мен яратгъан, мен берген ниъматны? Гьана, ола, мен гёрмей къалдым, ола, гьали мен билмей къалдым деп айтмагъа, гёзю гёреген адам, гюнню шавласын гёреген адам гёрмей боламы? Шугъар гёрген заманда сиз ойлашмагъа билмеймисиз мени бирлигими, гьакълыгъымны, дей Аллагьу Таала айта. О айны гьалын, айны гёрмеймисиз мен яратгъанны? Шону гьакъында ойлашып къарагъыз деп айта. Бири гетгенде бири геле, ай да, гюн де неге бирче чыгъып, къалмагъар болуп къалмай булгъанып. والنجوم, о кёклени ичинде толгъан ончакъы юлдузлар, гьисабын Аллагь биле. Бу дюньяда нече юз къадар уллу бир юлдуз деп эсгере алимлер. Бу дюнья земной шарда нечакъы керенлер уллу о. Бир юлдуз, кёкге къарасанг, гьисабы ёкъ. Ончакъы юлдузлар ерлешмек учун нечакъы эркинлик тарыкъ, къардашлар. Арты бармы муну? Аллагьу Таала яратгъан 18 000 алам, бизинки бир алам шу дюнья. Шу бир, шу кюйде 18 000 аламны Аллагьу Таала яратгъан бес кере, къардашлар. Ким яратгъан, ким къургъан? Аллагьу Тааланы буйрукълары, Аллагьу Тааланы айтгъан ишлери, сёзлери. Мунчакъы зат не саялы болдурдум дей Аллагьу Таала. «لتنتفعوا بها», сиз оьзюнден пайдалансын учун деп айта. Инсан оьзюню танысын учун, англасын учун, билсин учун. Яратгъаны кимдир, кимге къуллукъ этме тарыкъ? Ва шо кепде дей, дагъы да айта Аллагьу Таала: «وسخر لكم ما في الأرض من جبال أو أشجار وثمار وأنهار وغير ذلك». Шо кюйде мен сизге ер юзюнде сизин ихтиярыгъызгъа, сиз рази болагъан кюйде, сиз пайдаланып болагъан кюйде ер юзюнде яратгъанман дей. Тавлар дей, тереклер, агъачлыкълар, емиш, оьзенлер, денгизлер, булакълар дегенлей. «من غير ذلك مما لا تحصى». Оьзюню санап битдирип болмайгъан кюйде къуршап инсанны гьакъылы булангъы. Мунчакъы ниъматны не саялы, кимге яратгъанман мен дей Аллагьу Таала айта, къардашлар. Инсан саялы яратгъанман, сизге яратгъанман чы мен дей. Ва шону булан да дагъы да къоймай: «وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة». Ва шону булан да къоймай, дагъы да Аллагьу Таала: «وأتم عليكم أيها الناس نعمه العديدة». Дагъы да санавлу ниъматларын Аллагьу Таала бермедими сизге? Загьирден де, гёрюнеген кюйде, гёрюнмейген кюйде де ниъматланы бергенмен чи мен сизге дей. Муфассирлер айта, къардашлар, Аллагьу Таала берген гёрюнмейген, гёрюнеген ниъматларындан инсан къарагъанда: «السمع والبصر والصحة والإسلام». Инсанны къулагъы эшитеген, эшитеген этип яратгъанман мен сизин дей. Гьар ниъматны къарагъанда гёреген этип гёзлер бергенмен. Инсан къараса, гёзю барны гёре, къулагъы барны гёре, бир адам бир адамгъа къараса. Савлукъ бергенмен деп айта. Буланы барисини де уьстюнде ислам динни бергенмен сизге мен ниъмат этип дей, къардашлар. Барисинден де багьалы ислам динни де бергенмен мен сизге дей. Исламны ёлун мен сизге гёрсетгенмен. Шо ислам динге багъып бармасагъыз, къалгъан затдан пайда ёкълугъуна лап артда Аллагьу Таала мунчакъы ниъматланы санап, «والإسلام», ислам динни де бергенмен мен сизге. Саламат динни, ай, оьзюню булан адам машгъул болса, гьар бир затдан парахат, салам къалагъан деп айта, къардашлар. «والباطنة», батин затлар не затлардыр ичинден? «الخفية كالقلب والعقل والفهم والمعرفة». Юрекни бергенмен мен сизге деп айта. Гьакъылны бергенмен, инсан къарагъанда гёзюнден гёрюп болмайгъан ич ниъматлар дей. Англав бергенмен, пагьму бергенмен гьар кимге дей, къардашлар. Адамны танымагъандан сонг къырдан бир адам гелип къалса, о уста адаммы, алим адаммы, огъар къарап не билесен? Оьзюню гьалына, действиясына гёрмей туруп. Шолай адамны башында, юрегинде Аллагьу Таала яшыртгъан ишлерим де бар, ачыкъгъа салгъан ишлерим де бар дей. Шуланы барысын да инсанны пайдасына, сиз оьзлеригиз пайдалансын учун бермегенмен мен деп айта Аллагьу Таала. «وما أشبه ذلك», булагъа ошагъанларын дей. Инсанны гьакъылы етишип болмайгъан кюйде ниъматланы бергенмен мен сизге дей. Болса болсун дей Аллагьу Таала айта, азза ва жалла, арты булан, шунчакъы ниъматларымны да елеп, шунчакъы мен берген ишлерин де гёрме де, билме де биле туруп дей. «ومن الناس من يجادل في الله بغير علم». Амма инсанланы арасында дей дав этегенлери бар деп айта. Шунчакъы затны гёрме де гёре туруп дей. «فريق جاحدون ويخاصمون ويجادلون في توحيد الله». Аллагьны бирлигине инанмайгъандай йимик гёрюнегенлери бар, эришегенлери бар. «وصفاته», Аллагьу Тааланы сыфатларына олай болма кюй ёкъ деп айтып, оьзлени илмусу етишмейгенлигине. «ولا فهم», англаву ёкъ. «ولا حجة ولا برهان», жавабы ёкъ, далили ёкъ. Ва башгъа олагъа кёкден тюшген китап ёкъ, олай тюгюл, булай деп айтмагъа. Муна шу кюйде инсанланы арасында булай дав этегенлери де бар. Мен берген ниъматланы уьстюнде пайдаланып, мени ниъматым булан магъа къаршы турагъанлар да бар дей Аллагьу Таала азза ва жалла. Аллагь сабур, оьзю вакътиси гелген заманда, «وسننتقم», дей Аллагь айта. Вакътиси гелгенде биз ачувубузну алажакъбыз дей. Гьали бу дюньяда къойгъанбыз бир аз заман матагьлансын деп айтып, аз замангъа бу девюрге къойгъанбыз деп айта, сынамакъ учун. «وسننتقم», артда чы биз ону алажакъбыз дей Аллагьу Таала. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Биз олагъа айтсакъ, дей Аллагьу Таала, олагъа айтылынгъан заманда: «Эй, эришегенлер, Аллагьны ёлуна гелмейгенлер, Аллагьу Таалагъа мекенли инанмайгъанлар, Аллагьу Таала тюшюрген Къурангъа, Пайхаммаргъа тюшген Къурангъа сиз таби болугъуз», — деп айтгъан заманда, герти этигиз деп. Ол Къуран алай Къурандыр, гьакъны да, батилни де айырагъан, шолай Аллагьдан гелген тюз затгъа тюшюгюз деп айтгъан заманда, адашагъан ёлдан тайып, тюз ёлгъа гелигиз деп чакъырылгъан заманда, قالوا, олар не деп айта? بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. Бизин аталарыбыз гелген ёлларда юрюжекбиз биз деп айтып, бизин динибизни къабул этмейлер олар, дей Аллагьу Таала, айта. Оьзлени алдынгъы эски адатлары булан, шулар булан юрюмекликни арив гёрдю, дей. أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Нечакъы шоланы иблис шайтан жагьаннамны яллайгъан отуна чакъыра буса да, шогъар да рази, дей. Бизден ал якъдагъылар да шулай этген, биз де этебиз деп айтып. Айтгъан затны англамай, къулагъына гирмей деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам заманында гелип бир жугьут сорай болгъан Пайхаммаргъа: «أخبرنا عن ربك من أي شيء هو». Сени Есингни гьакъындан сен хабар бер, Пайхаммар, зат Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам. Не затдан яралынгъан о деп айта болгъан гелип. Шо заманда бир уллу тавуш гелип, еринде оьлюп къалды шо жугьут деп айта. Оьзгелер гёре туруп. Олай адамлар бизге айта, инсанлагъа, о заманда олар инанмайгъанлыгъына, ханчагъа, булай ташлагъа, агъачлагъа сужда этеген Аллагь этип тутгъан халкъ, жугьутлар, биз Аллагьыбызны гёребиз, муна гьана, бу Аллагь, о Аллагь деп, олар гелип Мугьаммадгъа: «Гёрюнмейген Аллагь нечик Аллагь сени Аллагьынг?» — деп, шулай мысгъыллап сорайгъангъа Аллагьны ачуву чыкъды о къулгъа. Олар, мушриклер, о капирлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа инанмайгъанлыгъына о кюйде айтады. Гьали Аллагьу Тааланы ёлуна да гелген, ислам динмен, бусурманман деп айтагъан адамлар, динни де англай туруп, тюз юрюмей буса, нечик бола дей, къардашлар, муфассирлер. Олар капирдир, инанмай гетгендир, амма къутулмакълыкъ ёкъ. Биз инанабыз чы, бусурманларбыз чы биз. Алгьамдулиллагь, сораса. Пайхаммаргъа да инанабыз, алгьамдулиллагь. Аллагьгъа да инанабыз, алгьамдулиллагь. Тюшген китаплагъа да инанабыз, алгьамдулиллагь. Малайиклеге де инанабыз, къадаргъа да инанабыз, къыямат гюнге де инанабыз. Иманны бары да рукнуларын герти этебиз. Этсек этейик, башыбызгъа онгайлы зат гелсе, барын унутуп къалабыз инанмайын. ولو كان الشيطان يدعوهم إلى النار المستعرة ذات العذاب الشديد. Нечакъы да оьзлени иблис шайтан яллайгъан отгъа чакъыра буса да, оьзлени этеген иши тюз тюгюл буса да, енгилмеклик ёкъдан адашып гете инсанлар, умматны халкъы дей, къардашлар. Енгилсюзлюгюнден дей. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى, дей Аллагьу Таала арты булан. Амма ким гиши билип, англап, тавба этип, герти Аллагьу Тааланы айтагъан ёлуна, акъ ёлуна тюшсе, оьзюню мурадын, амалын халис кюйде де юрютсе, таза кюйде этеген Аллагьу Таалагъа ибадатыны, шол وهو محسن، أي وهو مؤمن الموحد, Аллагьны герти бир этеген, герти этеген муъминлерден, адамлардандыр шо дей, къардашлар. Муъмин адам герти болмас. Герти муъмин болмас деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзю Аллагьу Тааланы буйрукъларын юрютемен, гери урагъан затлардан гери ураман деп герти кюйде айланмай буса, оьзю имкан болгъан къадарда ол герти муъминлеге, мугьсинлеге гирмейдир дей. لأن العبادة من غير إحسان ولا معرفة القلب لا تنفع. Ибадат оьзю Аллагьу Таалагъа этеген, герти кюйде Аллагьгъа таянып, герти Аллагьу Тааланы бирлигине инанып, шу кюйде Аллагьу Таалагъа берилип этмесе, о пайда бермей этеген ибадат. Юрекден герти кюйде англап, Гьали мен намаз къыла тураман. Не саялы къыламан намазымны? Негер магъа Аллагьу Таала шуну борч этди? Негер мен оразаны тутаман? Не саялы мен закат чыгъараман? Не саялы мен гьажгъа бараман? Къыла чы инсан, намаз къылабыз чы барыбыз да, вакътибизни йиберип барып. Не саялы къылабыз дагъы, не иш бар дагъы, негер мунча къайралыкъ алгъанбыз бугъар? Аллагьу Таала сюйдю чю оьзюню къулу оьзюн эсгергенни. Гьайванлар гьайван месепде тюгюлбюз чю, ашап, ашагъан затыбызны чыгъарып турмагъа. Мен яратмагъанман, дей Аллагьу Таала, инсан булан жинни магъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе. Инсангъа уьстюбюзде гьакъ чы о бизин. Адам пайхаммаргъа сужда этмегенде Аллагьу Таала иблисни тайдырып ташлагъан заманда рагьмусундан оьзюню ваъда этген чи, билебиз чи барыбыз да, мен сени къулларынгны адашдыражакъман деген. Олар мени къулларымны чы ихтияры сени къолунгда болмас деп айтды дей Аллагь. Аллагьу Таала сюе шу ерде бизин айырмагъа. Биз инсан, оьзю герти Аллагьны къулу, Аллагьу Таалагъа къуллукъ этебизми? Не де Аллагьны душманы, Аллагьу Таала оьзю айта: «Мен шайтанны душман этип тутгъанман, فاتخذوه عدوا». Сиз де тутугъуз шо душман этип шайтанны, магъа душманлыкъ этгенде йимик, дей. Не де шону къулу болабызмы, иблис айтгъанны этип? Биз сынавну уьстюндебиз, къардашлар. Шо кюйде болмакъ, Аллагьу Таалагъа таянгъандан сонг не бола дей? وإلى الله عاقبة الأمور. Ишлер, бары да зат, лап ахыры Аллагьны алдына барып геледир дей. Лап ахырында биз дюньяда этген затыбызны къыямат гюн Аллагьны алдына баргъанда гёрежекбиз барыбыз. عاقبة الأمور, ишлени ахыры, последствия бары да Аллагьны алдына чечилежек. لا إلى أحد سواه. Бир Аллагьдан къайры бир адам да о гьукмуну чечмеге болмай, женнетге, жагьаннамгъа йиберип. Тек женнетге де, жагьаннамгъа да етишгинче Аллагьу Таала аъванны, бизге кёмекчилер къойгъан уьстюбюзде, пайхаммарланы йиберген, насигьат этме алимлени йиберген, уллу яхшы гишилер бар. Оланы кёмеклиги етишежек, къардаш, шафааты. Амма гьукмуну гесеген, пече турагъан Аллагьу Таала азза ва жалла. Ондан къайры гьукму этеген гиши ёкъ. Шо женнетге барамса да, жагьаннамгъа барамса да, тек кёмекчилер болажакъ. Женнетге бармакъ учун мунчакъы яхшы адамлар, мунчакъы насигьатчылар, пайхаммарлар, негер мунчакъы талап эте булар? Шо оьзюню умматындагъы халкъ, оьзюню дериясындагъы халкъ, оьзюню къолуна къарагъан халкъ, шо бир де женнетге гирме деп къаст этип айлана барысы да. Амма шо кюйде иблис, лаънатуллагьи алайгьи, шайтан да бар, къарышып айланагъан, шо халкъны адашдырып, жагьаннамгъа гиремен деп айтып, о жагьаннамгъа гирме кёмекчи о да бар, къардашлар. Биз къайсы кимни айтгъанын этсек, муна шо ёлну танглагъан болуп къалабыз. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Аллагьу Таала ачуву чыкъгъанлар булан болуп къалмагъа. Огъар كلها فيجازى العامل عليها, гьар оьзю иш этген адамгъа къаруву къайтажакъ дей. Пайхаммаргъа айта: ومن كفر فلا يحزنك كفره. Эй Расулуллагь, дей, сен нечакъы да динни англатасан, дей. Олай болугъуз, булай болугъуз, гьакъгъа гелигиз, герти затны, бары да яхшы затны, мени буйрукъларымны англатасан сен, дей. Тек не пайда, англатгъанынг булан бары да халкъ, олар пайхаммар айта тура деп айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сени артынга тюшюп де къалмай, дей, Аллагьу Таала айта пайхаммаргъа. Оланы сен айтагъан затларынга инанмайгъанлыгъынга, оланы инанмайгъанлыгъына деп айта. فلا يحزنك, сени пашман этмесин, дей. ومن كفر فلا يحزنك كفره. О адамны, о сен айтгъан ёлгъа гелмей, инанмайгъанлыгъы сени пашман этмесин, дей, Аллагьу Таала айта. تسلية للرسول, пайхаммаргъа булай бир маслагьат бере Аллагьу Таала айта. Оланы адашмакълыгъы да, шулар адаша тура дагъы деп сен айт, сен гьаракат эт. Амма оланы юреклерин сен буруп болмажакъсан о кюйде, дей. Оьзлер тангламагъандан сонг, дей. ولا تذهب نفسك عليهم حسرات. Олагъа, олар гетди дагъы, гёресен дагъы деп айтып, ончакъы оьрден къыйналмасанг ярай олагъа, дей. فإنا سننتقم منهم إن عاجلا أو آجلا. Тез болсун, геч болсун, биз олардан ачувубузну алажакъбыз. Негер мен мунчакъы кёклени де яратып, денгизлени де яратып, тавланы, ташланы да яратып, къулакъ берип, гёз берип, санап гетгенче, мунчагъа ниъматланы да берип, пайхаммарлар, мунчагъа насигьатлар, китаплар, мунчагъа затны да йиберип, о сюйген кюйде дюньяда юрюп тургъан булан, мени алдыма гелгенлер де сюйген кюйде женнетлеге гирме къоймайман. سننتقم, биз ондан ачувубузну алажакъбыз, гьакъын къоймажакъбыз дей Аллагьу Таала айта, къардашлар. إلينا مرجعهم. Оланы ахыр къайтарышы бизге багъып геле дей Аллагьу Таала айта. Сувгъа батса да, отгъа гюйсе де, топуракъгъа гёмюлсе де, олар менден, мени тузагъымдан къутулмай. Оланы къайтмакълыгъы мени алдыма геле дей. Мени алдыма гелгенде не айтаман мен дей? فننبئهم بما عملوا. Оьзлер дюньяда этген амалындан биз хабар бережекбиз. Палан вакътиде сен шуну затны урламадынгмы? Палан затда шуну этмедингми? Палан затда палан гишиге сен зулму этмедингми? Палан затда булай Аллагьу Таала гьарам этген затланы ичмедингми? Сагъа ичме деп айтмаймы? Сен эшитмегенмидинг? Сен олай этмедингми? Сен булай этмедингми деп айтып, оьзю дюньясында этген чакъы, не чакъы инсанны терс амалы бар буса, терс иши бар буса, оьзюню авзундан чыкъгъан терс сёзю бар буса, шариатгъа къыйышмайгъан, шуланы барысын да бир-бир этип инсангъа айтып, оьзюню мюкюр этип, тюгюл эсе болмажакъ жазасы дей Аллагьу Таала айта, къардашлар. فننبئهم дей Аллагьу Таала айта. Биз олагъа хабар бережекбиз дей. بما عملوا، أي إلينا رجوعهم, бизге къайтгъан заманда, أي عملوها في الدنيا, дюньяда оьзлер этген амалы булан хабар бережек, бир заты да гетмежек деп айта. إن الله عليم بذات الصدور. Юреклени ичиндеги пикру ойланы Аллагьу Таала биледир дей. Не затларын биле? بما في قلوبهم من المكر والكفر والتكذيب. Оьзлени юрегиндеги этме деп айланагъан бир гьиллалары бола. Эки-уьч адам олтуруп бир ерде олай этейик, булай этейик деп айлана. Шолай гьиллаларын да билемен мен оланы дей. والكفر, инанмайгъан, инкарлыкъларын, признавать этмейген затларын да билемен мен оланы дей Аллагьу Таала айта. والتكذيب, ялгъан этме сюе, гьакъны, гертини ялгъангъа айландырып яйма сюеген хабарларын да билемен мен оланы дей. فيجازيهم عليها. Шо оьзлени гьилласы, макрусу, ялгъаны булан мен олагъа жазасын бережекмен дей Аллагь. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Аллагьу Таала не деп айта? نمتعهم قليلا. أي نبقيهم في الدنيا مدة قليلة يتمتعون بها. Нечик де шу дюньяда бир аз заман мюгьлет бергенбиз олагъа дей. Арив буса да, эрши буса да, бир азгъына мюгьлет берип къойгъанбыз деп айта Аллагьу Таала. Негер къойгъан да Аллагьу Таала, мюгьлет не саялы берген да? Негер гьазиринден терслени этди муну? Шу артгъа бурулгъунча негер шону Аллагьу Таала дюньясында жазасын неге берип къоймай дагъы? Негер берди де Аллагьу Таала бугъар? Шо инсангъа гьакъыл берген, тахир инсанына ихтиярлыкъ. Шо этген ишине, ошибкасына, айтгъан сёзюне, этген ишине гьёкюнчлюк гелип, тавба этмеге бажармай мюмкюн деп айтып, Аллагь къоюп къарайбыз шогъар дей. نمتعهم قليلا. Бир азгъына къоюп къарайбыз шону деп айта. Сонг шо заманда да шо айыкъмагъа бажармай буса, оьзюню иши шо юрюп турагъанда ону эсине геле буса, мен манчы дагъы деп айтып. Сонг не этебиз дей Аллагьу Таала айта. ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Биз артдагъыча ону чарасызлыкъгъа тартабыз дей. Айтагъан сёзю де, къолу да, буту да къысгъа этемен мен ону деп айта. Ахыратда гелгенде чи жагьаннемни отунда яллайгъанлардан бола шулар. Дей, къардашлар, гёресиз, Аллагьу Таала бизге эс тапдыра. Кёп намус бар уьстюбюзде. Ашап юрюп тургъан булан болмай. Эки якъгъа да къарама тарыкъ, кёкге де, ерге де къарап юрюме тарыкъ. Аллагьу Таала бизге берген ниъматланы уьстюнде де туруп, биз этеген ибадат Аллагьгъа нечик экен? Гьар ким оьзю янгыз уьйде олтуруп, гече бир тагьажжудда тургъан заманда, яш къатын-къалымгъар да ёкъ да, сёндюрюп лампочканы да, къарап шу къыблагъа да, пикру этип ойлашып къарайыкъ, къардашлар. Мен тутгъан ёл не ёлдур? Ичеген гиши буса да биле оьзюню терсин. Валлагь, урлайгъан гиши де биле. Гъыйбат-бугьтан этеген гиши де биле. Ябушагъан гиши де биле. Не зат этеген гиши де оьзюню тузсузлугъун биле. Мен бир тавба этип къойса, гечип къоярман деп айтгъан сёзюне таянып этеми, нечик эте? О тавба гелди, барамы? Аллагьу аълам, Аллагь бек биле. Гишиге айтма гьажат ёкъ, гьакъылы бар адам, мен бусам да, ким буса да оьзюню пикру алып, ойлашып билип бола, къардашлар. Бир адам айтмаса да. Неге оьзюню гьалын инсан билип болмай, оьзгелени гьалын да биле тура буса? О чу оьзюнден оьтюп оьзгелеге де чыгъып тура. Оланы гьалын билеген гиши оьзюню гьалын билип болмай буса, ялгъанчы гиши болуп токътай. Олай илму ёкъ буса, гьагъав буса, олай башы ишлемей буса, халкъны гьайын эте тура чы бу. Оьзюню гьайын этип болмаймы дагъы? Гьакъылы ёкъму дагъы ону? Эгер иблис безендирип къоя, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагь, магъа да, сизге де. Аллагьу Таала оьзю айтагъан кюйде юрюмеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.